Ua yog sab luaj li. Ho ntawd es tso hnub no los sab luaj li os. Tuaj ne. Alo. Yog mas, koj tsis haus npias no los? Haus npias qhov twg os? Ua haus tau koj foob los? Ua li kuv mam tuaj na. Ua li, mam tuaj tam sim no. Kuv tias yuav tuaj tom da dej no has tau da dej. Tsis dab. Ua tsis dab npeem lub no yuav cas tuaj nrog koj npias. Ua li ces mam tuaj, yog tias muaj siab yaum tiag ces yeej tuaj li no xwb na. Ua li. Phooj ywg no cas, ces mam mus da dej no cas tseem hu xov tooj tuaj yuav npias thiab ne. Ua tsheej ntej tsis haus npias, qhib npias thiab. Saib phooj ywg yuav dab tsi noj tag li. Ua, nws haus npias. Saib saum. Hais tias los koj mus dab tsi? Ua, yus mus dab tsi los yus mus yus pom pheej los nug yus li. Pab tias yus muaj hauj lwm pheej tso tshuam yus cas. Tej kwv nyob ib leeg xwb nyob tsis tau los cas na. Hais ntau kuv muab koj ntaus lauj, kuv hais koj tsis mloog kuv hais lauj. Kuv niam kuv txiv coj wb tuaj ua dag ua zog tuaj ua txim txiaj xwb, tuaj ua ko tsis los ib txhiab nyiaj kws mus rau kuv niam kuv txiv lauj. Tsis tau na, kuv ntaus lawm qhia kuv niam kuv txiv ntag na. Koj tuaj koj tsis tsim txiaj mus nrog lawv haus zaub haus npias, ua noj leej xwb, tsis ua num li. Kuv qhia kuv niam kuv txiv ntag hos. Ua tij cov kwv hais tsis los li. Txeeb los, ces koj yuav ntaus ncauj luaj li. Koj ua kwv koj tsis pom kuv tus tij no muaj peev xwm tau, tsis mus qhov twg yeej tsis ntshai leej twg no no tas. Koj tej kwv ces nyob qab qab xwb, koj qhia kuv niam kuv txiv kuv qawm koj tuag hlo ntag na. Pom luag tej tij ua tij ces luag tej tij hais txhob pom, yus yuav mus qhov twg yus mus yus mas, yus lub muaj peev xwm na, leej twg yeej ntshai yus na, mus qhov twg los leej twg yeej ntshai yus na. Pheej los tsuas tshuam yus, mus nrog yus tej phooj ywg lawv haus npias xwb pom, lawv caw yus ntaus yus tsis mus lawv tu siab lawv kwv lawm. Koj nim cas nim ua taw keej huam rau kuv saib os. Kuv qhia rau koj na, kuv txiv qhia kuv muaj zoo txuj ci kuv tsis tau qhia koj paub xwb os. Koj tej taw koj yuav ntaus rau kuv qhov twg, ntaus kuv tej nqaij no thiaj tsis mob na. Koj tsis pom tej no muaj ceem luaj no los cas. Kuv hais tsis tau koj pliag koj mus txog tau laib ntaus koj xob hu xov tooj no ntaus tuaj kuv tuaj pab koj na. Li no xwb hais tsis tau koj lawm ces wb ua kwv tij hnub no na koj yuav mus twg los mus, tsis ua kwv tij. Hais tsis tau koj lawm, tsam nyob nyob lawv paub tias kuv yog koj tus kwv no, kuv tsis ua kwv tij koj lawm, kuv mus da dej lawm na. Koj hais li cas no kwv? Koj tias koj tsis ua kwv tij nrog kuv lawm.